An nyinga Aber Joyce abedo pa gar acweyo agulu, agulu ma cwe larii mwaka adek ka cweyone apwonyo lutino eni ki cweyo agulu, agulu cito i kulu itongo lobone ibino iyeko ibwongo pii iye ionyo wi kidi idino ki opam ka idino onyoti iyero gweng iye nio ibino inyongo icako cweyone inongo akwaya ki kijing me timo kome eni wek kome obed nyigi nyigi ka dong itimo weng itero agulu i ot te tipo two ka obuto nino adek-ki ikwanyo icako cwero iye eni ka icwero ililo iye ki lalingling obedo mapwotte ci iketo two buto nino aryo icito iyenyo yen apoka inongo apoka ci inyaro lum dog kulu bino cako keto agulu eni i wi apoka cako toro lum i wiye icwinyo ka owang ka agulu odeko ci dong pe ilido kome pe iwero ka agulu pii ci iwilo rangi mo nyo apala dog kulu ci iketo i ngute eni ki i doge kany makwar me bito mere dano ci watingo watero i cuk wacato mukene waculo kwede lutino kwan mukene wawilo kwede bongo i komgi mukene wawilo kwede jami acama agulu kene dano wilo gitedo kwede laputa en tic ma wan watiyo i kom agulu eno. Ci lutino atye ka pwonyogi tutwal amito gigi i komgi keken ka giromo pwonyo kwede luwedigi gupwony kwede luwedigi wek gin bene ginge diro me tic pa agulu an bene pingo gipwonya apwonya ki lok agulu. An ya aneno Lucy Paga Primary School P4 An kit ma atye i Jen Club acweyo agulu Tic agulu konyowa me acel ki deyo gang kwan, me aryo konyowa ki gwoko wel pol. Akelo Innocent, akwano kilac abicel, atye i Health Club wa ki Jem weng. Wan wacweyo agulu i Health Club ki James ci agulu eni wacweyo konye tye waketo iye uci, kalam, lubira ki akwaci. An atamo ni apwoyo. An nyinga Ayuo Christine akwanyo pa gang primary school an atye jem club wacweyo agulu, agulu konyowa i yo ma wacato wanongo ki cene waketo i kicawa cene enoni konyowa wawilo ki kalam, uci ki bukgi an atamo ni apwoyo. Ka awaco labol pa agulu mukene abino mukene me pii eni me pii ma dong atyeko ticce ka dong icweyo weng iketo gicing i kome ki dong iketo deyo mo i kome me bito mere dano eni man ma agulu me mato pii ento ma dong atyeko ticce eni ma atye ka tic kwede tero piny eni tero piny eni me cako cweyone dong ma ka ongun kilwongo ni tako dong. Ci ka ibiketo me pii omito ci iketo iye jami mo ony kweyo ki ci iketo agulu eni iye wek pe oto. An kikome pi agawu ki anino ma ngom kwaro twa bo. ma nyinge Ogil.